Það Dagur, þú búin að skrifa þér nýjan samning við Grindavík, þannig að við getum vantað að túlka þetta þannig að þú hefur verið bara nokkuð sáttur við tímabilið. Já, virkilega sáttur. Það var bara virkilega gaman að koma hingað og hérna allir frábærir þjálfarinn og leikmenn. Þannig að bara virkilega spenntur að vera hérna áfram. Og þú skrifar undir samning til 2 ára þannig að þið ætlið væntanlega bara byggja ofan á árangur síðast tímabils og gera enn betur á næsta ári eða hvað? Já, algjörlega. Það náttúrulega alltaf stefnan og okkur líður pína eins og þeir sem að hafa verið óklára verk hérna. Og þannig við náttúrulega bara, já, leggjum allt í þetta. En hvað, þú býrð inn frá það ekki, eða hvað, eftir að keyra á æfingar alltaf? Nei, ég hef búið að finna íbúð fyrir mig hérna, þannig ég flippa henni í Grindavík og það bara orðin algjör grind í áni. Þú viljist mjög vel að það. Herri, bara hlammingi í nýja sanningin og bara áfram Grindavík. Gæðlega fyrir.